Whaatalofa ma whaawheloi atu I le nei fo'i I tai au fou I le swafa manu mālō tātou ali whaola o Iesu Keriso. Tai tonu fo'i o le ua o mai le taimi o se whaupoponga fo'i o le tātou pokalame māsani I aso whalai le taitasi. O lea I fia lava I whaawheloi atu whaamālō le soifua maua ma le langi mama. Malo foi le ono sai ma le lava pupale. Ia I le nei foi fo launga o lo tātou fo lau ai e ui lava ina a whātia foi o tātou sā inisi o taimi ia ai o lo maua lunga pēa le talitonunga ma le whātuatua e le o mawhai o na tūlafo ina I tātou e le atua ia se tātou te talo mo le amtaina o le tātou pokalame. Di ia lava o elo mātou atua nei fo iaso matango fie mātou mori mawina le matango fie o sio manga mea na whaia I o ao tama. Surungia fo I mātou e ave matango fie o le la Whaalia fo I le wānimo le silisili ese o aungaruenga mamana le atua. Ai ale nei aso, se aso e whaupopo
i le ola ma le soifua o sio mātou atunu. Se ua malo pule whawhetai lo mātou atua. Moni lava pi o lau upu o le a whasoa i le nei asu. E le ai se mea e mawhai o na whatea te e se ina i mātou. Mai le alofa o e lo mātou atua. Le ai momoli atua i le anganga whawhetai i le nei asu. Whawhetai mo le nei avanoa. Whawhetai fo i mo le nei ala leo whasala lau tama. Whawhetai lau upu. Whawhetai le mana o lo wanganga pa ia. Mawhai o na whesosoani mai ai ai mātou. Whātau nui na ai le vala au e vala au ina ai i mātou. Au a vea fo i o se whesosoani sili. Le whesosoani mai i le lufi ina o lau upu. Le ai le nei tai au te maa. Mātou te whape atu whawhetai. Whawhetai lo alofa i sio mātou atunu. Whawhetai ta maa. Mata atu. Ma le loto whawhetai. Mea sili ma mea mata ngō fie le atua. Wa e a ngai. Whape nā na whatau uina i sio mātou atunu. O le atunu lava na fili o na taitai. Ina ia avea oe le atua o apera amo. Le atua o Isaako. Ma le atua o Iakopo. O le atua fo i lea ua whaavae ia Isaako. E ai leo le mātou talitonunga. E leo ma whai o na ave sea o fonga alofa. O a ao la veai. Ai mai se lo wa nganga fisoso ani. E le ngata i tai o sio mātou atunu. Ai o lava i ona tangata anu. E o ina i whanau. Mātou te whawhetai le atua. Wa e anga i mai au whamanu ianga. Wa e whamanuia i asa amoa. Wa e lawe ai mai e whaola ina fo i sio mātou atunu. Ia vi ia oe le nei tai au. Mātou te talo. Mātou sauni. Talatala noa ma whasoa e ale lau o fionga pa ia. O le upu, o le pelu e whatau ma ai o naitu. Upu lava na tūsia e ala le sosoani alo wanganga pa ia. E le nei tai au mātou te watu mai. Ma le whama wa lalo i o ruma tama. Fio mai. Fio mai le mana o lo wanganga pa ia i le nei tai au. Se ia e matua talatala ina. Se e matua whama nino ma whama malama. E ui lava o le upu mātou te whaitau ina pea. Mātou whalongolongo i pea i le aso ma le aso. Ai mātou talitonu. O le loloto ma le tamao a inga o lau upu ma le sosia tamao. Wa na o lo wanganga pa ia e ma whai o na whama talatala ina. Whai fo i ona momoli ia o i tutonu o ai o loto ma fina ngalo o sio mātou atu. O le tatalo lea. Anga le lei mai le amataina. Se ia o i le whai wina. Whamanuia le tapua inga sio mātou atu. Whamanuia le whainga mālo. Whamanuia ia Israel. Whamanuia le tino keriso. Whamanuia lau au whainga luenga tofi tama. Whamanuia fo le tapua inga na yo mātou tama matina mātua. Whamanuia ia la leo uma. O lo o momoli ai le fe au o le tala lele. Fo i le vi inga ia te oe o nolo suafa Yesu. Amen. Ia le atua o le whapopongani o le tatou polkalame ia le nei fo i aso fou tatou tusi whaitau ia na ua atu i ngā tuilunga le Roma o lona mta upu e van o le whai upu e tolsu maltasi se ia wha uma le nei tusi ia o te manatu o le tatou polkalame lona wha lea ua mwhai on whaatinoina i le mta upu lava lea e van. Ia, o le a whaitau ina foi.
fai upu e tolsu maltas lo fautalaina o le alofa o le atua ia Keriso Iesu. O le nei, se asa tātou upu i nei mea, a whai ua au mai tātou le atua o ai se whaasanga tau mai ai tātou. O ia lava, sa na le whaasao ina lo na lava ola. A ua tuina mai o ia ono i tātou malapa. E le foa i fua mai ea e ia te i tātou mea umalava whaatasi mai. Ia, tātou talatala noa lai titi nei vaenga ia e, nei whai upu ia ua uma ona, a whai tauina whaperetania, te le fo i le sosoani mai. Ia o lo whautalaina, nothing can separate us from God's love. What shall we say about such wonderful things as this? If God is for us, who can ever be against us? Since he did not spare even his own son, but gave him up for us all, won't he also give us everything else? Amen. Le ngaluenga o le leinga mo tangata upa. Ia o le fausia ina lava lea o le po o le manatu whaavae po le manatu au tū lava lea ua whaingo ina i fo ili nei po le kalama. O le ngaluenga o le leinga. Pe o na tau alanga le apostolo ila lana tusi le kalesia i kolenito. Pe sia i o loo ai oi mai le atua i ate i mātou. Ina ia mātou a wala au atu tau te toe fo'i mai i le atua se ia toe whale lei o tau mane atu. Amene. E manino ma mala malamba fo'i whai tau pei ona. Tau ma whai pea e wha tala noa pea i le nei matau. I tangata tonu lava o loo tala noa i ai le apostolo. O loo mawhai o nā awhia i le li'o. O loo iai whaamanuyanga peifo i la o nā whaautu ai le tatou polokalame o le nei aso. Nothing can separate us from God's love. E le ai se mea e mawhai o na toe vae e se ina ai i tātou. Mai le alofa o le atua. O le fisiti. Wa iai se sootanga alo tangata ma le atua. O iai se lua mafutanga vāvala lata ma le atua. Po ua whaia fo i se lua le leinga ma le atua. A whai o le nā. O lona winga fa maila le apostolo e le ai se mea e mawhai o na toe separate pe toe ese pe wha ese ai oe mai le alofa o le atua. I ia le atua. Pe o se lui tau mua lava le nā i le nei taia. A wā a whai o leo atu whaatasia o lua ma le atua ona o Keriso. Ona tau nuu la lea ia te oe le nei a fionga pa ia a le atua e le aise mea e mawhai ona toe wha ese ina o rua mai le alofa. O lona winga ua fusi whaatasi tau ua tasi tau whaatasi ma Keriso. O le ala le nā e le mawhai e lava lae seisi mea o nei mea uma o le atala noa mai le apostolo i le nei matau po le whai uma o le nei matau. O na ave se ina mai ta ua i le alofa lea o le atu. O le fisili e a mata il tato po le kalame ma lui tauina ai foi lou tangata. Ua whai la se lua mafutanga pāwala lata lea ma le atu. Pei lava on tau mwhai mai la apostolo i le nei mata upu mai lava le amatanga.
e le o toi iai se whaasala i se tasi ua tu whaatasia mai le atua. Po se tasi ua ia Keriso. O lona winga, o le tangata ua whaale leia ma le atua, o le tangata ua toe soo whaatasi ma le atua, e ala i lona tali tonu ma lona whaatua i le maliu Keriso. I ia le atua. Whaipu e tolsu ma le lua. Since he did not spare even his own son, but gave him up for us all, won't he also give us everything else? Awa, o ia na le whaasaoina lona la vana. Amen. O le silava e ngata ua lea. O le so whaatasi lea. E ta tau fo i ona manino. Whaafewhea ona so whaatasi. Na whaafewhea ona whaaleleia. Na whaafewhea ona unite oe. Pe ona iai oe whaatasi ma Keriso. Whamaia, o ia nana le whaasaoina lona lavalo. O le atua e toatasi. Na ia le manatu ai i lona alo pele e toatasi. Aua tuina mai ina ia aua ne i whano la ta ua. O e whaatua tua ia te ia. Aia maua i tangata umale manuia, male ola i whaarua. O lona winga, o le tu whaatasinga po le so whaatasi po le united lea. Po e ua ia Keriso. E le i whaingo fie. Le tu whaatasinga o i tāua. E le i whaingo fie le whiangainga. E le i whaingo fie le sacrifice po le ola ofo ina atu. E le i whaingo fie le fōwai lea a le atua mō le lalolangi. Mō oe, mō au le tangata angasala. Wai manino i o upo le fionga pa ia le tuanga sala i tato uma. Wale ai masesi e mawhai o na toi fisota i atu i le atua po le mamalu o le atua. We were all fall short. A whape o le mamalu po le atua pa ia le ilunga i. A wale mawhai e le tangata o na o atu i le mamalu lea o le atua. Se ia fesota i male lei male atua. E ala le nā. E fia wha ama mawhai ma fia wha ama nino. Le vaenga lea. Le mata upu po le whai upu lea ua tala noa. O ia lava. O le atua lava. Nana le whasaoina lona lava alo. Amen. A ua tuina mai o ia. Ona o i tātou. So, o le tongiola la, o le nei le leinga, o le tongiola na whaia i le toto masaa. O le tongiola na whaia i matao pelu matao. O tongiola sa whaia i le sasa malita, i le feanu malepo. I le inosia ma le amusia e tangata. Fa mai ale ala langa tangata. A fai o oe o le alo le atua. Ina faola ia oe ia te oe. A fai o oe o le alo le atua. Na luifo ia ilalo i le nasatau. Amen. O le tongiola. O le fausia o le leinga. E le i whaingo fie. O le tongiola na totongi i le ola atoa. Maia na le whaasaoina lona lavalo. O le tongiola na tepa ese ai fofonga o le atua. A o tau ai lona alo e toatasi lunga o Kalevaria.
tangi ai lo na alo maalanga. Ai se awa e tu la foai. Ai se awa e tu la foai mai ai atea. Amen. O le tongiola whaamaina ma whaalumaina ai le alo le atua. Whaamatanga ai. Whaatautau ai le vao le langi ma le lalolangi. Le ai sesi whamai. E le ai sona matango fie. E le ai sesi e fia vaava ai atu iai. Amen. Ai peitai. Ua tuuina mai o ia. Ona o oe. Ona o oe. Ona o a. Le tangata anga sala. Ina ia fale leia. Male atu. O le vaenga ta ua mua lea o le nei le leinga. Le ua wha malos au ai le apostolo i whai i unga o lana tusi. E le ai se mea, nothing can separate us from the love of God. I ia le atua. Ai sea, langa i le taungo fie, le tauna to tongi, e le alo le atua. Se i toi au mai ai le tangata. Se i toi le lei ma le atua. I ia le atua. O ai se na te mōlia le au filifilia a le atua. O le atua o le tauami o tonuina mai. Amen. Who dares accuse us whom God has chosen for his own? No one, for God himself has given us right standing with himself. Amen. Le vaenga lea sa fai uma ia i tatou prokalame i le nava yaso. O fea nai te tū ai, where are you standing right now? O oe le kerusiano whaolaina. O oe le kerusiano whanau fōwina. Oe le kerusiano whātuatua. Where are you standing now? O whea le tū nai te tū ai. Amen. Aisea. There's a lot of accusation. Tele le tau whaaleanga. Amen. Tele tangata ua mōlia. Mai o aise na te mōlia le au filifilia a le atua. Amu ia e sawaina ona o le ami o tonu. O le launga na Yesu. A whai ua mōlia oe. A whai ua sawaina oe. Ona le te tū le ami o tonu. Amu ia oe. Whamaile. Apostle, who dares accuse us whom God has chosen for his own? Amen. A e malama le ima e manino I loutu langa I le lua vā malo watua. Ona e le popole lea I molianga. I tuua I fuaina. I sawanga. Olo o a ngai mai le lalo langi fai atu ia te oe. Ai mai se foi le tau valeina ma le sawaina o lo talitonunga ma lo fatua tuanga I le ali fao. O ai se na te mōlia le au filifilia a le atua hu. Amen. Ai toi fo'i mai lava I le tala paulo na whai mai ai tatou polkala. Making the right stand. Ia sao le me te tū ai. Ia e tū pea I le ami o tonu a le atua. No one, for God himself has given us
right standing with himself. Amen. O e tu le tua le tua. Po wa e sola fo e tu mai o ono lo fefe tangata. Pe ono fa yatu va yasole atala noa le apostolo. I vaenga ia olu i tau o le soifuanga. Langa na ui mai ai. Mea le nana le suia I lavala na mau ya Keriso as he stand before trials. As he stand before the court. Na matua meika le stand apo. E ui lava ina iloa e wha masino. E le ai se mea e te tawai o na sala. E le ai se mea e tawai o na whale pui pui. E le ai se mea e tawai o na noa noa tia. E le ai se mea e tawai o na ole oti a te ia. Ai le I whaia se whai unga sao ai se a whewhei tangata. Whewhei tangata. Whawhia whia I tangata. A watu fo I le nei lapata inga. A whai o le te mai moa mai. E te lua friend whaatasi ma se wha masino I sa moa. Se atu le upu lea le atua. Se atu le upu lea le atua po o whea nae tu ai. Is he standing on the righteousness of God? Po o lae tu e whaafia fia I tangata. Po o lae whewhe I tangata wa le whai ai le whai unga tonu marisa. Who dares accuse us? Whom God has chosen for his own. O aina te mōlia. Le au filifilia a le atua. O aina te mōlia. Ai ei te me mōlia I fo I lau filifilia. Pe a whai mea se se. Pe a whai fo I le au filifilia mea le tonu. Ona ta taua I lea ona mōlia I tātou. Pe a e whaia fo I ni mea pio pio. Wa ta tau fo I ona mōlia I tātou. Ai a whai. O lea lava fa mai. O lea tua o le ta ua mio tonu ina mai. Le whasa moa na. Ai bali whapeltania. No one for God himself has given us right standing with himself. I ia le tua. Waina te mōlia le au filifilia le tua. A whai wa e mautinoa wa filifilia o e le atua. A whai wa e mautinoa wa whaatasi o e makeriso. Le se whaasala. Wa tau whanau oe, wa tai tai oe le anganga o le atua, wa tau suli oe. Wa vea oe mauso matua whawhine, whaatasi makeriso, a o ia o le uru matua. Wa make for I lau stand I te tuai I le ami o tonu lea, a le atua. O na tau nuu ai lea, o le upo le apostole le ai la se mea e mawhai ona, ma vai e se ina mai ai tā ua. Mai lea lofa sili sili lea o le atua. Amen. Vi ia le atua. Tele mea ua iei molianga I leiva I taimi. Amen. Tele tangata ua molia I whamsinonga. Tele tangata lai kaloka. Molianga I sese. Tele foi tangata la e whewai ua tauon ta loka. Ai le inisi o e molia. Tele foi molianga la e tatia I whamsinonga. Le se mea o whaia iai. Ai specific ale upo le apostol. I le au filifilia. Ye wale lei ma le atua. E ua tau whana wina. E wa suli whaatasi makeriso. Atalii ma whawhine o le atua. E le ai ma se mea o ia mea tasi. Na te ave sea mai oi le alofa o le atua.
A whai o nai mōria oe. A whai o nai e nio mōrianga nai whaatali taime te tūa i luma o lo whamasinonga. A o oe o se atali ma se awha fine o le atua. O se e whaatua tua i le alo o le atua. Make the right stand. Make your stand. Stand on the word of God. Ia e tu i le upu, ia e tu i le mea moni, ia e tu i le ami o tonu a le atua. Pei foi on whai atu. A e toe fo i whai tau mai le tusi o ngaluenga. Pe wha o na tūlai paulo i luma o whamasinonga. Mai le tala le tusi i moli mau, a le au whamasino, e le ai se mea e sala ai le nei tangata. Pe ia o le moli mau fo i le taimi na whamasino i na ai Yesu. Mai le tala Pilato e whawhano o lima. E le ai se mea e sala ai le nei tangata. E le ai se mea e tawai ona mo lia mai le nei tangata. Ale ame na lai ni whaatau nuu pea. Le whasalanga ma le maliu matanga o Keriso. Le eftoa uman whaitau watu whai upuni. Since he did not spare even his own son, but gave him up for us. God gave his son, gave him up. Ave uma lo nahalo e toatas. Ina ia maliu. Se i whalelei ai tā ua male atua. Amen. A whai o e sauni sau whamasinonga. A whai o naua iei sou mōlianga. A e maua mai le nei whaasoa. Aua ne e alo ese i le ami o tonu. Aua ne e pepelo. O nei te nau ina ia whaasao ina mai oe i lo whamasinonga. Wa le mea lea na whamanatu. E la apostolo Paulo ia Filiki le taimi na sauni ai Filiki o le a whaia la na whamasinonga. O le whamasinonga atali. O le whamasinonga atali. Na whamanatu le apostolo Filiki. Aua ne ingalo ia te oe. E le na o lalo nei e whaia i le whamasinonga le tangata e whai lalo nei. Au lai whaatali mai. Le whamasinonga ami o tonu. Le whamasinonga atali. A le tamai mamoe. I ia le atua. Make your stand. Stand for the truth. Stand for the righteousness of God. Tau le mea moni. A whailava o se plead guilty. Ta watu iai le whamasino. E moni ma whamaoni. Watonu foi. Lau sala. Pe ia le tala le pangota i lunga o le sātau. Fa mai lesi. A whai oe o le alo o le atua whaola mai oe. Ia te oe mai maua. Fa mai le tala le si pangota. So le. Aua i ke le mawhau. Aua i te le mawhau i le alo o le atua. Aua tonu le tā sala. A o le natangata. E le aise mea e salai. Liliu o tuloa ma le pangota Yesu. Ia e manatua mai a. Pea e a fio i lo ngalo. O le ale iunga. Ma le tala Yesu. O le aso nei. Ta te whaatasi ei ma oe le paulitaiso. A whaio e sauni se whamasinonga. A whaio e sauni te tū lai se moli yanga wa moli ai oe. Ia e tū i le ami o tonu a le atua. Make the right stand. God himself has given us right standing with himself. Mana ia la le vaenga muli le. Wa a e tū le mea moni. O ina te rua tutua ina. You are not standing alone. You are standing with God. You are standing with Christ. You are standing with the angels of the Lord. Ai ole taimi e te plead not guilty ai
O oe o le tangata anga sala, oe o le tangata na e whaia se ami o le tonu. That's where you separate. O ina e te tūto atasi ai na o oe. Ai sea, langa wa e vai ese le ami o tonu a le atua. Langa wa e le tū e whai matau le mea moni. A wa e fefe i le whaasalanga. Wa e fefe i le tau valea. Wa e musu i le tau salaina. Wa e fefe i mata e afe o tangata la e mata mai. A e whaafefea le sila whanga a le atua. I ia le atua. Patu e le umma fo i tatou tusi nei asu. Amen. Who then will condemn us? No one. For Christ Jesus died for us and was raised to life for us. And he is sitting in the place of honor at God's right hand, pleading for us. Amen. Oise si whaasala mai. Oise si na te mōri ia. Oise si na whaasala ku ia ke oe. Amen. Wa umana whaasala ina le alo le atua. Christ was died for us. He was raised for us. And he is sitting at the place of honor at God's right hand, pleading for us. Ia le atua. Ele o se sia ava ye kasi lua kolu fa le lenga ka ule upunga as. Wainga ke fa sala mai, who can condemn us? No one. For Christ died for us and raised to life for us. And he is sitting in the right place of honor at God's right hand, pleading for us. It's all about us. Amen. It's all about us. That's how great, how big God loves us. Ole te lele na ole alofa, sili ole atua. Ile mawhai e upu ole tangata o na whaamatalaina. Po ole a lava. Po ole a lava. A eleanga fo ifamaya. He is sitting at the place of honor at God's right hand, at God's right side, bleeding. Olai fau tua ina. Mo oe ma. Wa yei fo itaimi ta te se ai. Yei fo itaimi ta te pa uai. Ai vi ia le atua olai yai se tasi. Na maliu. Na toe tū manu malo. A le fo ua ia whai a le whai wa o le whau tua. Ta mā anga le le atu i se o whāna. Ta mā wha ngalo i se o watani. Ta mā toe tū se hawa noa i se o watani. Ta mā wha mole. Amen. Wa malitala Paulo o le mea nā. Don't evaluate other people from a human point of view. I lau wa ai wha le tangata, langa a wa ai mai le tua i a te oe. E wa ai sa o a pasi oe e wa ai a Keriso. Langa o Keriso la e whaia le ngaruenga whautua mo oe ma. Le ala fo i lea au e te wa ai wha pēnā i tangata. Pe ia e wa ai atu e le taua loa. Ona e alo ese lea ma wha pasi. Ma o solo ino ma e wa ai maua lalo. Au e te wa ai wha pēna. Wa ai le wa ai lea. Wha mai Paulo. Au e te wa ai i tangata. Au e te wa ai atu i le wa ai wha le tangata. La ngai le wha pēna le wa ai a le atua. Ia te oe ma. Amen. Na wa ai mai a le atua pasi o leanga. Pasi o matanga. Pasi le tele o uanga sala. Ai va ai tau lai la va ai.
I le sa tau lona maliu ai lona alo o Keriso. Na whaanga sala ai o ia. Mo oe ma. I ia le atua. Praise the Lord. O le toi tele stato taimi utoi. Pai pue tol suma lima. Can anything ever separate us from Christ's love? Does it mean he no longer loves us if we have trouble or calamity, or are persecuted, or hungry, or destitute, or in danger, or threatened with death? Olona winga ea, ua lea lofa mai lea tua pe atato hui. Let me read in Samoa as well. O le popua ngā ea, po le atua tu vale, po le sawa, po le onge, po le lava, po le pangatia, po le pepe. Le lau wha manino atili mai e apostolo le mele no uwhai atoi a e va ai I le stangata. A we te va ai mai le mafau fau wha le tangata. Don't look at them from a person point of view. A ia e va ai le va ai le na wha mai ai petelu. Wa ufi ai anga sala e tele. Ona o le alofa. Ele o ngā iang sala. Ele o ngā ia miol na tangata I lau va ai. No. Awa e va ai. Ua pasi, ua ufi. Le anga uma o le na tangata I lau va ai. Ona o lau va ai I le atua. Ona o le te tui le upu o le atua. Ona te alofa I le atua. Le ala fo le na te alofa I tangata. Le ala fo ilina e pele ai tangata le aloa ia. E pele ai tangata matitiva. E pele ai tangata sawaina. E pele ai tangata pangatia ma puapuanga. I lau va ai. Langa wa e va ai. I le va ai ale atali. Wa e va ai fa suli. O le suli e alofa I le ainga. Talola I titi le suli. O suli o ainga. O suli. O suli tupolata. O suli moni. Ava ai la suli. Fai ava. Po tangata fai mai tonu o le ainga. E masani ano o whaalongo ai pe atala noa mato ai. Mai alta lalo anko le ai faiso. O le ainga le nei, e le ai ni fai ava mani no futani. Tu tusa tangata umba. Wa pe na le va ai le suli. Suli fa atasi ma Keriso. O fa nau o le uso ma le tua fine. Te le va ai masei. E te le va ai vale. Fa mai ya. O ai sena te fa te ese na mai tatou le alofa Keriso. O le popua ngā ea. Ele ai. Ele va ai mai Keriso I lo popua ngā tia. O le mativa ea. Ele ai. O le atua tu vale ea. O le upulea le whapeltana ina o le threaten. Po o lai wha-matau. O le wha-matau mai e o tangata e ruese ai le alofa o le atua. Ele ai. Po o le sawa. O sawa ina oe. O sa waina oi upo tangata lafo atu ia toe. Waru ese ai le tua moe. Mai apostolo I le ai. Po le onge. Amene. Te loa oe la umatamata atu le taimi le nei. Last week, this week, mo wa ai atu ai le marketi. I sale lolonga maapia. O tiki koru se fulu kalo. I le kau kalo o ke le loa pe fia le kau. Se mativa le na. Amen. Wa ngai mai le atua. E toi wha manuia lau ele o Samoa.
Langa o le atunuu e pele i le atua. O le atunuu o whaifea ngainga. Ma le atua o Aperamo. Le atua o Isaako. Le atua o Jakob. Po o ala wala mea le anga e tutupu i to tonu o le atunuu. E le ave e se ai le alofa o le atua. Amen. Po afo i mea tutupu ia te oe olo e tu i le ami o tonu a le atua. Pe sawaina oe. Pe whaafefeina oe i upu matala. Pe sawaina oe i whamatalanga tangata. Po le onge. Pe te le lava pe te puapua ngatia. Pe whamatau foi oe le pelu. Mai le apostolo. E le mawhai e se tasi o ia lava mea. Ona ave e sea mai tātou i lea lofa o le atua. I ia le atua. Ona le tātou taimi. Ia. Nei whai upolo toi. Whapei ona tūsia. Ona o oe na whasio tia ai i mātou i aso uma. O whaatatauina i mātou e pei o māmoe a whasio. Le tala lea. A le tupu o tāvita i salamo. Fasul faalo na fai upe lua suma le lua. Le tau tinonga le tangata ua oti. Ua oti mo le ali. Ua fasio tia lona tino. Lona tangata tuai. Ona o le afmai ua whaatawina i mātou e pei o mā moe a fasia. Amene. Taua i taua ele nei tupu. Ono le alofa. Ilona nu. Amene. O le tupu, o le taitai o Israelu. Tau mo lona nu. Taitai o Samoa. Tau mo lo watunu. Loto tele, whatuatua, talitonu. Ele ai se mea o nā mea o atu ia te oe. E ave eseina oe mai le alofa. O le atua, pe a make. If you make that right stand, to stand on the truth, to stand on the righteousness of God. A ua tatou manu māloa ia i nei mea umalawa. Ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Amen. A wā, ua o mautinoa e le mawhai e le oti po le ola. Po angelu, po o lii, po o malosi, po o e malolosi, po o mea i nei ona po o mea atali, po o le mawalunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia, e le mawhaia ia mea, o na whaatea ese ina mai tātou i lea lofa o lea tua, o lo ia ke wiso Yesu o tātou wali. Ta maa whaaftai. Wa umalau upu, whaaftai lo wanganga soso ani mai. Tui nātu le ngaluenga lo wanganga pa ia se imomoli, iau o ia ai o loto ma fina ngalo, ele ngata o mātou tangata. A o sio mātou watu. Ia mātou tau whailangona ina, le nei tongi yola na e saunia, na ofo ina atoa ai lo soifua, ma lo wola e te maliu, ono i mātou. Na e toi soifua manu māloi le oti ma le tunga mau, ono i mātou. Wa e afio ai le itu tau matau o le atua le tamā. Ma e fautua ai nai, ono i mātou. Whaafitai lo mātou. Ia vi ia oe le nei taia. Fo iatu le vi inga ia te oe, le ou le pule ma le mana umalam. Nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Ai le i whauina tatom tau. I le nei taia. O le fesili lava lea. Wa mai le autu o le nei aso. E le ai se mea nothing can separate us from God's love. O le fesili. Ua fai se lua le leinga ma le atu. A wa a fai wa iai se lua le leinga o le tala lea le apostolo e fe tau le leia te oe. E le ai se mea. E le ai nothing. E le ai se mea o nei mea uma na taua. Na te mawai e se ina mai oe lea lofa o le atua. Ai a fai
e le i faia se lua le leinga ma Keriso. E te mana o mia le tatalo leo le whaolata. Ona e muli mai lei upu le nei tatalo. Ina i toi mi nute o lo toi o le tato porkalami. Muli mai lea tua le tama. Whaafitai mo la upu. O whaalongolongo ma le tutoa. Ma ua au iloa ai. Ele iai se tā mafutanga vāvā la lata ma oe. O te le i filifilia lava oe. E avea mali i ma whaola i loo wolanga. O te tau tino yo luma o au o le tangata anga sala. Ma ua ou ma mao lava ma oe Keriso. A ua ou sau ma le loto ma walano. Wha mole ta ma wha ma ngalo ma iau le tangata anga sala. O te tau tino i le nei tai ao. O te whatua tua i lou maliu. Le angana e maliu moa. O te tali tonu na toi whatuina oi le mana o le atua. O na oa. O te tali tonu fo i olo e whautua pea i le tama. O na oa uanga sa. Talia mai lo nei tangata. Whaafetai le atua. O filifinia oe avea mali ma whaola i lo olanga. E amata nei se ia e toe a fio mai. Whaafetai tamai lau whaolatanga. Ua au whaola ina ai i lo walofa tūnoa. Ona o suafo Yesu. Amen. Ya, ia le tua le nei tai au. Ya ma ua tau tonu lau fo i malitato. Taimi whātu la ngaina. Ta manuru fo i sa moe se upua. La vale se ngana fo i upa o papa i lau whaafonga mai. Ya manua vei whale whamangalo mai lau tō. Au nai mole taimi nei. Ya. Manuia fe au matiuti o lo whenga ia. Ya, manuia lau tapua inga. E tātou tamalo, tapua ia o tātou whaiva. Alo filima whaafitai lau tō te talo. E la vale tali tonunga o lo mawhanawhana le loto. O lau tō tapua inga te talo leo lo manuia i whaiva o tama whanau. Ya, mai se fo i mātou. O lo au tā. Ai tau malele ia tunu nei. Ya, mai ia tau nei malpo kalamo le ngaluenga le leina whaamanuia atu. E tua tātou toi whiloa ili nawa yaso. Tāpuri arofa le tua e teta ia tu iailo to soifua. Masa mātou wola e mole taimi nei. Whātou whawha soifua ia. God bless.